Protesting. Bo jani simi. 82 bazar ni simi. 82 bazar. Oh, tam lama bete hai condition bete hai tongmani? Lama hamya chwng lama dabir khai chwng thang phai. Oto koto gari bara hok sal hwnwi maya nang. Tini sabo phainai phai Koldamsu chairman ingo MLA. MLA. Hingke tini nong no bo o je lama phai nai phai rinani hinwi tongo, nong bwkhani bai bwtwi hai khe ma tong? Hamka. Hambai ma tong ta. Hambai. Hamka. Nini bung tamo? Kornosri Debbarma. Hingke norok lama hamya phuru rok khe norok sakham hospital o bagwi thanglai tongsa. Iko kosto bosto khaino balai sublai ma thangta. Lama kwrwi. Agini MLA rok no update. Nai phaiya. Nai phaiya na? Tini jor se chwngno nai phaiya. Bahai khe ma tongkha nang? Santona khai ma tongha, santi khai ma tongha, chwng jehote hor sal chwngbo nang bole. Aswk bosor MLA chalangkha, kwbangma phailangkha, haiphano nai phaiya khuna? Naiya, ke masa naiya. Bwswk bosor romwi o lama jwngjal khlai tongmani bo? Kaha. Onek bosor se wngkha, kisa Navodaya phaiye. 10-12 bosor kaha. 6-7 bosor tong rwkha, o no wngkha rel lama phaiye, o lama taisa tlang thangkha, eko suklaijak tongwi. Pura it chwng aswk khe kosto khai tongha. Janjar barna karna hwnwi it khogwi tlango, thapa khaina hwnwi, ei ko it khe bui tlangmani. Sir, biyang biyang tini nai kiphilma yagulo tam tam rok nukjakha? Tini chwng tin charta location o thanglaikha. Ei brick soiling, damage wngjak lama kwcham, hwnkhe school wall, school boundaries, school fields, kwbangma function khaiya wng tongbaikha, damage wngjak, koyekta natural calamities ni bagwi damage wngkha, koyekta ba kwcham ni bagwi wngkha. Hwnkhe o school bo onek kwcham, 2005 o wngmani, hwnkhe o school bo repairing rok nang tongbaikha. Hwnkhe abono overall kaisa chini Monu RD ni BDO bai chwng visit o phaimani tini.